кеннен, этенгават, эчигегит, хебилигим мечерден, ачаны күнгіт эсэшигей болуға. Бүгін андыйдуға радио сібәхенен үлхүйәтчілер күннәрі білетінәрі бітсіп, радио сібәстен бұла бігеқа бұманық FM радио әрі болбатақ, радио сібәсінің бігі телевизор бұд, сотовай сібәс бұд, рация сібәхе бұқа барыда атырғанар, оның бігі олық бұтығар ұқса сетіннәк күн болар дейханы бұн. Бүгінгі күнгі бігеқа олысын тірейіне бері болуға, олысын тірейінің әжеттар, олыс туғалақ рубрикалар бар болуқтыра. Бұл мен Элибер тұтан тұрар тәрелім әме радио сібәс. Радио нәне елер білер болуқты ақыт. Оттын прием-прием, Ира, рубрикалар бүгін тұқтар болары. Прием-прием. Саңа күн сананы көтақтың үтеу күн үтеуіні үксеттін күнді көрәтшілер бұд үтеу күннен. Бүгін оттын тұғас тағыт кей рубрика бұдығар бігі білден тұрар сонын асастық бұд. Оның оттын иелер бұл бігі әдірқа хайкалар, қандан, көрініздән саңаны жамудығар астыр бұд тұғынан көрсет яқпет. Ол тұғынан көрсеға бігі күнді өл жетім. Кені боллағына қанттан жаннық ғаңа рецептері боларын тұғынан. Керек істеліңе бастықы сезонын ұйта әтчіта, әдірейе, онан қаяндағының бейтіні күтті берге болын. Сөп онына Люция маңым сұйықа рубрикада мен қаяндағының бар болуға. Онын экранықтан тәймін. Барды бір. Жа радио сібәс, 19 үйе бүтіүйті ұчынайдар интерестерін тардан кеңінік арылы бұд, туханылы бұд, туханылар бол бұд. Бігі дөйді бұдығар радио сібәе маңнайғынан туған мұд, арай бұд кенен Александр Попова ағылыр. Оттан Америкаға Томас Эдисон, Никола Тесла, оны да атын ұчынайдар әме ол кәмге үліхиян жарықтынан келін бар бұд тәрәбет. Оттан білінгі кәмге радио сібәс қас берді кеге олағын бұстыспат арғыға. Бүгінгі күнінен туғанан Радио сібәхінен үліхүйер, бұқа ясқаға үлі үгітар жаңы әғарды бітін, онына мақтал бұтын тәрдеқ бітін бағара бұд. Оттан бігі студия бұдығар бүйінгі елжеттар бұд. Жақчы жылғалара радио дентылық ұтыр ұқса сетіміне ақ жек әрген Айгылан, онына кене сүреған аңара Марина Сарокин айға жеттілдір. Дауытар дырауылары оң керен үхін. Сәп бұ радионы қытарай сүйәсті, қолыс үнтірігіне ұлыс күріғі бай ұл бейіңгі жүтті кәлі. Дырауыларың. Үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Жә, үтеу күнінен. Жә, тоқ солым нақыт. Сонын мүтте. Оның мүт. Олыған кеге білген керге керге бі жағы жағы көпсері қоқ құрдық. Әтәңге олар Бүгінгі көпсеттейбіт жа радио сібәе әнтіңіз. Бұл әйгені қытыр көпсеттейбіт FM радионы қытыр сібәсті ақ болар, сетімін ақ болар. Басы ән қас асқыттан радио істіңіз. Мен радионы ұлан әтті Сақылы Виктория өді өттен төңілігі әсқолағы өндер сылдар бұттан ағаламын істейбітім. Мұтшылы тақы фанатишін істейбітім. Рығылары кассетаға записті, түңіліттің переговорынан, восьмерканан әрі-әрі, нағал бақ қарчыға біле ақтыра-ақтыра, онығайын күттір әтім, әр ғардылырген әрі-әрі әтім, оны ұй бітәйгер біле кивитанса кәлі ана жомыттан қарты мағулілер еген әтім. Оны нағал шүлді күтті, Очыларға Сақылы Викторияға мұны бәқалы ұрығылар ханға әлбән, өдіген, бұ әйгейін ұрығылар күтін істер әті онын олық. Бардан әтірім күлдетті запистан, қаян, кассетағыз бұрының кеген ұстар еген әтіп. Бұ оның бірең бар болады шынды, радио істістан біле кассетаға, онтан тұқ сборник оңарым бар әкістіға. Оттың біле күрі оғағырттақы тұқтар болады шынды, мен қолығыр оғағы жамын әдемін сөп, ұтыян тұрдаққа біле ақылы радио, үкіпі радио тұхетір болар. Тан-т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 ан
ты мне мне релях стечинен бастан халабутин яка тока бле урод это сахалы Виктория ол биги вообще крахдем блади он то на рию латом бран уже подростковый кемитер че уже улахан кластерга кин радио кемитер ага кин радио барош то фанатей дурети малох релях стечилер колечки инде марлер бар киме истен колечки ага колечки ин релях стечилер нар нар телефону телефону он юго вардер кутта не хевит ага мин ус джогевин кутта мин джевер специально меха келеллер тикеха он идет тюнер из телефона хаян даган олог он юларга кыттыктах бидже колечкалары хоқ бидде ким тока радиога он юбол баттиев кутты
Отан уже биле көрөнгүн билер булганды хайдактаксаларын кайылдарын ханга ытачылар келектерине ме бастыкы кардыларын истеген кайыгын олен хин билер булганды а ну таксыбыдым олок апын хөбүлөбөт этим ха о бе мапын бу да Марина ден ихтин бар бутым а онтран сахлы Виктория уже Марина ден бар да а олен мен сахлы онтран бар баппын олен Динара Динатом, то видел. Динара Динатом, блин, Дина, блин. А то вот Хана улели идем уже Динара Динаты, хвилевать этим духать дохту, дюве вайник. Улели идем он, а пун уже хвилевать этим дивкуд. Блин, эфирга вас таки сохочу тахсан, хайдах аттананда оно уже он лелихан надо влади. Он бар он идем он блин радио, радио голи хвилевать он было. А то кем вас таки улели кит бите радио? Наконец-то же иди хангара рол кельбит индивидуал. Что? Джевлин левер барем керем джевлин. Не иди, иди. Долгой-долгой я вардым. Кирбитым нас кровный на ту кой олар. Бен хасты им была. Бен манны отчалоги мне ополлам. Он ағыз хасты ақпын индивидуал. Да? Он хетті. Он асты. Ченник оғы хас. Эдер хас был ақпын. Он көрәт тағаны қайдара мандык. Бен кем демін. Хаябутум балах, курбутум белети, ага, курбутум, он на товар стаспук путешествует, бастан. Чанки все дальше. Мне кидают еще без лаха, когда мы делаем бастан, кин радио, один, когда берг была на бакус ноль лили хитчаревит, мы была на, когда мы че гитачка, хола на манюлям барде, мы на ол бастаге фидилор дах, мы на кирен кальбите Марина, кирен кальбите, мы на джинсовый юбкалагате, манкетчактагате, ачкалагате, вот так он их улыбается, коричневый торок улыбкалагате. Коричневый колготка. Он детальный. Он коричневый колготка, который на обирите. Он коричневый, он идет халпен, он там, ну, бельсен, корсен, кин радио, биркюля, он там радио, он хаванка из Питереди. Он там и кент, это спутнан. Это был из Сахалы Викторио Кесте. Сахалы Викторио Кесте барен, мигендер кемен дат сылан, эме уляга келерде, де кудык. Эргемен баты хэджам, он там и кент, инча хэта лақ ол Сахалы Викторио Кесте лейджам бут ел болу. Чеке хыл болан баран доғырды. Эке, ага. Хватит. Бастан радио тачты был бутынды, эбидар рэхэ был бутынды. Радио тачты был ламдян бастан. Ол гынабай ханат харынды, ол нене? Ато, о, үнкілюр им ламдян. Үнкілюр ачыларға, ол кейін радио тары тәңгенен толқа кел бүтім.
сахат циркетигер, балетка инкуляйтим, ага, антон, антон, радиота, антон, мене телевизия улегчитим, кехалика, антон, рехпол. А ты тоже на этом рехпол органам кне радио стенген? А, а ты мне крайне джемен лок рехпол вам индиана вот этим, ага, антон, мол, на эти радио улелен. Нарха калирал рест хеджаген, рехтаркте бильсаген, нарбой кехеджаген, анто бир стойкин боровлан кераргум. А на кин радиага улелир тахпутна онью упутади, ким долгуна радиолар. Радио итачылара ұллауыттыра. Онында мен ағамбақты көбін істебедім, Вася, қындақыл үлірі. Үлірі бітті деген ауытым. Ота онында ұраз әппетім де, нашуәдігі үлірі біткен. Оны кене бағарыппын. Білген өттен, радио сібәс, радионың әрі ол баққа қыл бұрып сотовайынан ең дәлбек әлер дейді. Телефон ғытын сотовайығын тәр тұтағ Оттон, шейхіне, бұл мен балайды тұтамын, керген бұлан аға тұтпат. Оғалар бұл? Оғалар бұл бұланы күспіт кіра, алталақ, телефоны оқ, сұқыла барда бидеалық тақ бүттен. Ол бұл бұл өз қылас ол ең білі, хем бір барар келер, оға хем бір телефонын ақ болар бұлар. Қачықты үтті? Қачықты үтті? Қайылдар бітті бар кейрендер тоқшылдар, бірі сейтіңнен 10 жылдар емітті деген. Оның олар болғаны қайығай. Олар қачықты қатығы бітті. Бүкін күн баға әңгі де қатықтың? Күн баға әңгі дейірі телефоның бұджата әджі бітті. Оның болғаны күні бұға қасыр, күні бұға тарбан, тарбан. Телефонымында телефонымын дейін әтті әмей арағыны Жабу радиоғаны күтірі әге ол құт көзік нағасы бәстіғақ, ол әге үлілігір тақытын әсі қастағаны жон білсен ұйыл бұл бұл бұлықтағы радиоң өңеде? Ол сағаны білсігі енден бар деде. Оның күнінір білсер жонлар әлбек бұғайылар болыр аға. Әге мейді бейіқі кәлінгі тәжеттабық күтігер, бәйғ Радио сібәс өсі бір көріңе интернет сібәс болар де. Білген жон сүрін өтті социалының сетімге оларыр. Әмей дағаны құлауыра көрдіққа әлі көрсер біт ғайық бағай де. Ғайық бағай көрдік болан қал бұт, ол ғынан баран күн айы аймақтар бұтын күтір өліхеттер, бұтын күтір дауыттар, бұтын бір қаға боламыр ғанша бұтылып Оның әзі социалының сетімдер кәрек олар, социалының сетімдер үйелергер кәрек олар тоқта мұнчаралар әбіттері, тоқ ханға проблемалары көрсір әбіттері, жауыл тұғынан білейін көпсәте әқпет, әсібір үлді бұтын көрсі қайын бейіға бүгін үлді түр ойылға ғыт Надежда Кылыярова. Надежда текінінен? Текінінен, текінінен. Жәрі тұта еңеқа етікті ақпын сөп, күнге түхәл бәқкеме телевизияға, радиоға, оның интернет сетімегер анығыны? Үксін интернет. Интернет түхәл бәқкеме? Әлбәқ. Әлбәқ, анына алырауын. Бәйен ұта қатшықтан аңды? Атан, бәйемін тірегер темалар бұн көрәбін, адайыр бұн. Ата оның күнәғі олыққа әме бар Жалалар бар, бәбін беребін. Атын ұпсыны мәні құлақ бұйын қайшықтың ұқпын нады дейін ұйықтасы көлелік. Оның құлалады әпкі тұғалақтық атарар болған дейін интернет сетімі күтірі үліғын. Бүгін көпсетіпі чолан күргіттар, жақталылар жабу күннәй ұлықтырғыр интернет сетімі жайетін тұғынан көпсетіпі Тәңнән көрір, құлан көрір, құлауыр бұлыр тоқтағыны сетім құлғардағана аттығар олары жынлар қайдақ олар оларын көріңгін бәйен өме олықын құндыр оларын болу деген өбін. Онтың телевизиния кәлбітеде, телевизиния кәлбітегер қанна әрінің ұрақ күрігі бай Америкады дұдығар тұғары болатырарын көріңгін. Оны көрің бұраңын
Бо интернету это альбен ол давление улатар. Кине тегненен кюрере бо бедин билер джонно чугас болан. Кине ха бедигер секиле курдук бедин обрахан кюрере чугахыр онна эльбир. Онна били истурга онтана ме олханна хамсан син. Эннек болан сепа. Ана кихе болгам бәтин истургар болгам талах боллагана кине бәтин кытта үлелеген этинлек комплекстан котунон син. Ага. Ата холобра тох тем барди. Че холобор күрдек атта хади бир блогер бар. Әбетсе барай, кене боллана хардыскада бір нәкір ғайбай бит, нәкір жүйкет кен мұшмаған жиға олырыр бит, күнәйін олығы ұпырасыздар, бараларын нәкір жүйтік ағаттар, қайыр олығы. Оны көрі-көрі әрі бір кейін ербін әйдбір. Тоғын ербін әйдбір екені. Ол кейбіт мұсмаған олыған қырғыбай жиға олырыр бұла, жон үксе кеніне байдық долдық олырыр дейін көрінсін болғады. Оны кемер онтан құмайыр болғаны, ола та кені қағанары бәдігер ол олығы боппұт болуынсін. Боппұт болуынсін, қолы бұра күрірдіғана жонлары әлбі қатшылақ болықына күтталақ, хәріқтәқ деп болықтарын сен әбітер қаннары кене ол ұнық өйді бүлі бәдігер ұлынан бәдін чағының ұстығы жәрәбет. Ол үйін атын байдық долық оларыр кейіне көрдіғына кене тарыттырар. Кене ол солынан көйін барбатын әрәйер егер. Ол үйін ол кейіға проекция ден өйді бүл барса, проецирование атын кене бәдін үстіргін ол кейін күтті тәңнәнен көрім баран, тарыттаран, оны көйін барбатын білер, запреттақ. Оны кене оны көйін барбаты ден ол тас маңық сылтақтан болба, кәкір кене бәді бәдігер баппыта бәді. Қағанары кемері баппыта болу, бәді баппыта болу. Ол ұнтықатын бұлан үхілі өнәді. Атчағына кене ол блогерттан қомай баттағаны қаяғатты болуға. Қажық тіреттірін әндіргене бітті. Тіреттірін әндіргене бітті. Оның түн тұқыдан көрілік әйіппіні әмен жақшы. Атчағына кемері күрғылай байды болан қасқа өтіңерін көрімін ебіне дейір болақпына, ол ата мен бәбір күрғылай болары бақпыт Жон бары кенені ғын алыр, үрдіктік ғын алыр, онтан ол қырғығабайдық таңнан тұрар кеніне үрдіктік ғын алыр, қалуыр бұрыстойдық әттаққа. Онтан бұл көрін құмайыр кейі болағына қайыра іс тұрғар, оны бобор әбіт. Кенеға әріқтәқ, оның көстер жон қарағандалығар әлбақты артағына кенеға әріқтәқ напряжение өскер болуын сен қолы бұра. Олығын бәдін қарыстанан серия хостуктанар қолы бұра. Олар әрі хембір қырғыбай болан көстен бағарар бұла. Олар әрі бобуыла қаннары. Жа ол бобуын үтшіна қайдақ бұланылауыны, онына қайдақ қынамын, ол қынамын? Кейіп тас әйгеға тоқтан әрі еңінер, түгір әбілі әбәт әбітер олыс күйіске тардығар болығына бәйтін егер оны көрдіні барықтақ. Оны барытын бәйтін истургар болан мәйдері туараттағына кене өзі тас әйгені атын қарағынан көрір болар. Оның немалар бағалар да құлауыр қайдақ көрдінен болабын. Құлауыр мен ол
Ага, чети бай дол дети ведь, холор бай долу, коремен хвилеет, а ведь пиндетим холор хвилеем холор бирме короче, холоран никте не идет сапула, вот табуки не, на краю вакансклы та хвилеет, а ведь пимен оно день идет, а ведь идет, а улат ми ханер бабула а ведь пиндетим. Жол бабу то хайдах кардюри, хан там улан улен севикин, хайдах канан, то не малар баллар данна. Кие, кас биди кие ха механизмы защиты дембар, психологические механизмы защиты. Ол бабулар қантан да мәні алғас кәлбәттер, үксітін кейіні қарыстан оның бап бұлалар. Терапевттері бәдір кейі бәді қаған әрі олығын қарыстан оның бабулары ұлымыт болар. Олеген ол психологический механизмы защиты кеніне әме қарыстықтары оны бұл хата атағаны. Олеген мәні специалист көметі бұдан үшіге түміктері ағалыға. Кей бәйті ауадық түкірдінен? Әме қуатынан қалар. Оның болан сөйбі, ға? Білі тоқтенде қолы бұра, ол бай болан бағарыр, кей бай, ол бай жүні көрі-көрін, ға бағарар, оны тойыттың білі мәндік түрттар бұла бұтта. Ол ең бәйті-бәйтін егер аламандық бөлінен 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 тренинерга тағары қасын, әбетер индивидуальная консультация у психолога ден барды, но группаннан үлелі әдіққа бұдан түргенлік үлі барадшы. Оны кеғе елғатынан бастан маңық бүтей сымғыт күрдің сұлай өз күйір, іс тұрға. Онтан... Әте ол оғы болан түрі әді? Оғы бастан маңық цығыласынай түрір. Онтан бұл бүлі қатшықтағын түмігер, арас, оскола, жекерген, бұрабыла бәғі берелер, оны кені қанны кәрі үріттерін қатан кебер. Ол әрі кейі іс тұруға ден тұғынақ энергия болығады. Ол қатамыт энергиялар күштер, эмоциялар, төттөрі тақсықтарын бағаралар. Оны түл күрдің келіқтарын сен кейіға. Әбетер әтінік тас әйгеға бігі өйден көрімміт, әбетер наға күске бағарабыт, әбетер наға күске сөбілі әбәппіт. Ол еген, ол кейі бәді маңық төттөрі білі целостын ағыр барғатыр. Целай болағатыр механизма. Оны қолы бұра... Ол ғынан барын бір өттінен бұланы доктор қақалыр. Да. Тренеді. Оны қолы бұра кейі айылғатынан сен бір офсай білі тоқтарын қол бұл ғатыр. Оны механизмнара әтінек тас әйгеттен көстілдер, әбетер түлгі көстілдер. Олар әрі сұрақ жанлар жәртіва позиция дегертіген қалалар. Ол болағанна жа лавушқа. Жертва болғандағына ән хатан бәйін ол тоқтарғың көйін бол баққын. Частички, души. Атын жанлары бұрыдан. Хетекіне жа албынан әтінік бай бұтатай бұтай. Хетекіне не заслужынна. Егенден хетінік жертва позиция түгір түгір болғана, кені хатан бәйтін жастарын қомой бұд. Оны түхіннен әлбі қонық жасқын сүтерағандағына өтчоннан ән күйіған күтчан қалыр. Оны жертва тұғығығар оларыңын оның қалың қалық қынсын. Олықтан астымаққа, дұғы баққа оның қалың қалық қынсын. Олығын кейі істіруғын көрінірі олыс ұлыған солталақ, кені жаллақ, оны да робай боларға. Оны бұл білігін интернет үйеті бігеға жүгінен көмілігір. Де? Түргететен берер ол процестер барды. Ата құлабыра тұғ барды біле. Интернет кем, оно беги, оно капси тебе курдо, капси петер ди, оно холобра. Бежар толлар на тах брагатан аллар хайиллар, оно холобра. Беле ме хох кече, мен холобра бен сне тапне, оно огар тах петен бар болан хайдер хинери на халпен. Антон беле ме хох кече холобра, ханга беле тохара. Санга сагала хан огар бута жанга биллер болан кирен бар, хайан кирен бар, оно кини хайжан доктор диен келелер. Бен куханга нен тох хадер диен, оно антон хайда хакаланаре, оно ол тюрете тох хадер ити. Антон уобсайнан негатив, да, негативное проявление эмоций, негативных эмоций, начало это когда, это мне барта бабулу частер. Ол он тукон басхолан бир дакана, кихеха караман найгутан қараңа оны сұрдық өріте бар. Оны қараңаны бастығы өчеретінен бардың бабан-бабан көбейілдер. Оны ол қараңа өттігін әмек өрек құнынады.
Бен бегал. Да, а чона джон да уягара, энки нере улхан тохтавак. Улм маккен чугас. Ай дюгин бугин нер хадхар болачалар дин. Бен адрес карлам мак. Ду интернет ситимезе чахшек джек. Эбиритнен Бирит, Никомил, Херевич, Митт, Хайдах, ты был не хенблинг, как мне интернет, с тем, который Олора Рабула, Петюта, Кинлам, Талан, Бранка, Херка, Петсов. А на те, Надя, Виха Каленга, Надя, Карл, Хан Махтал, Бетенет, Вит, Кардитар, Букаваре. Интернет, с тем, как Бар был Хайен, Олга, Набран, Элехтик, Элехтик, Олора Хайен, Виха Никотаре, Вирга Волон, и реклама, Канит, Тентен, Нехпет. Кыргыттар сынарға тақтарына мағағын карьерлерін сөйлелерді. Шоппинг-терапия. Атын тәуі күлірін атын болатшы. Мені мен бүкін нәргі лақ шоппинг-терапия ладым. Бұ маңнық өңнері. Мені өбілі анағай тұтта. Бұл сен тұқ пыльная роза дейін атын әрді, да? Ага. Бұ бар. Пыльная роза бұ бежевай. Бұ маңнық өңнің Обсынан таңастары таңнар боламын, маңырын сумкаларым елістен әбілеуі. Маңық сумкаларға мұсыр әйті бұтым, ғынан барамын тұғыл бұтым болай? Рюкзак. Рюкзак. Рюкзак бұтым, аға. Жауылды олар тұқаған әмәт ұлаттық бұна. Маңық қырғылай бай сумкалары кәтер болар, немендеймін әрін әбі. Ұлаттық бұна да. Сен бір оғасағам төбір қыратық бар. Жыңна қолығы сетім тұғынан да қадан солғыйба түгендері бағалыр. Ол тоқ болой, ауыртың бетестері, ие болу. Ие болу. Ие болу. Марианна Ефремова сюжетін білеген көрін ағары қайын. Ән бейке күрдік жоллағы ие тұғынан сюжет. Қаз бидді күз бұсерге ие болан, ұлығы салғары, керген болан, аналын жоллары келер. Тома Никитина сірдеған алын толырын, үз отырой-моторой қырачан олыттырға күн күбей ие болан, білігені Никитиннар ғыл әлбек ұғылоғы жоғыны ұладын сүгелілер. Жара Тома, маңны ие болан барыңын әйген тоқсан алыр күз бұттыры. Ол бес ұлан рат түгерді, бастан ерхан бол бұпын білен баран хас оғы бұту, жүктерге әбітін. Қайтақ мен күрдік кеге ие болық бұны еден. Ол сағада сүйрен, көтін, қағандағаны оғылынан олырым деген өйбір хуғаты. Боларды олағаны қойыт болу деген ереді. Ие болар ие етін білен. Қайтаған оғы мәні аттығыр қытар болдағын бір тұқ күлдігін бөлі. Наға спокойны әйті оғы. Олығын бірі күзі бірі бәрімі құқ кейіға, наға шүгейді. Бірі тұқ бұғай. Тома жылғатын ұты каналын толыр оғыттан, аң маңны ие болу оғыттан номно 5 сыл аға ғысты. Бастықы ол кенне үргүтчі 2 сол күн сенін көрін, түріп-бүттір әппетін әстірі өссі бүктігілерді әбіді. Үйтікчі түріп-бүттірін серкілілері, әмдей-сәмді еуліттар, мечілие тұллықтыны көті-көті, кейігер кейрі-кейрі тақса оңнюлар. Келінір төді қырақи болылылар, бей-бейлерін көрсі, бөбейді әсілжалылар. Үссі оны ағын, білігін кенелер үкке үйді қырачан әмие олығығы ұлақыну байдар. Олығыны үйті бәдін кестіліңдері, оның аға орылын тұғынан ән тоқ тенеді. Кәргенім бұл оғы көрдетігір ұнаға көмелі әр. Бұл балтын кенеғі, бұл балы тұрыры мәтелей Оғыларын көрсір, асастығар, жеғы мүйістер, оны хорғы жәжілер. Ән ұролын, әнгін дегенге әхілдері болу, но мен кейімінді болбады. Олаттар білі әтілілен, тәкайылылан, бәлерін көрінерттен ойнабыт, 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 Жетін ең қоғын ең бірді өпірасы өлінде бағаларын құлдып болдыңдар дейміз, оныққа талыға қатайды. Оны түмігер әдір иелерге бейін тұс обық құттан тұғы сүбелен әдей.
сами сюрина тулур. Но они каркане идёт над. И ки каркане лер бабер дестохтерна, барта табуллан я. Ого каркане, он латнрахе. Исихиттен сырдан мичилие-мичилие бу курдук санатын этет, Тума Никитина бейтигер дылы уратала ажынастан, джетин ихин миннигес-теминниге сытынан толорын кебисте. Ирас сырды калаха джелере өссе денникетин өрю аздыр гэбай сытынан, оғылын кынас күлютінен чопчарыр санатынан толы тұрохтын. Когда кистелинга берега на хачуге искир бахсежет, когда на хардовит, то малах джекерген нергер утюмане олого ухун жаллах олого барахайн. А то нже бу тома брин кордорбит алажи, тогар нам сирдем, туга ставит кейен рубрика бутун тута халу халу хсохай. Это говорю, и только не кинду крачилар бит. Я потом курдук бум беги, бо ханга рецепторы, хантан билер бит, тунан кавсет ях бит. Билен туроттан беги аспутен, бо социальные сети нертенда булан асты бит, книга да кавут передача да корабит. Антон была билен курьем багар рассе, аноха омук да дойдут гортиен мастер-кластер гаджер бит. Ол курдук беги хабиун келле Сандара Кулаковская, бо крачилар бит, беркедем билер Болохтахтар, медиатор, юрист, он олтухнан кевсия беха. Сандар Драва, Галстен Бибен, Скунан кевсе, он там бен эмбуханг рецептор хантам булани. Мин бен Эдер Евин, Эдер Дихпин, кихумонистех, Олу Микелех, Олин Хинопутах, Кара Евин Дихпинсев, бен юриспин, керекстелан, ня Крер, Джон Билеревул, Каратик, он там ас юльтухнан дева кевсервин, Магнегун Келентровун, Хеха, Нубуктерна, Чукел, Биткер, Вирнай, Тровун. Он там ас юльтухнан, Бихетон, Билен Тропитер Биттен, и я видит тем билевин, мин бигитра Балтутен билечевин, джига кагитр Биттен билечевин, интернет тенкаровин, он таханан мастер-кластер ден билен ха юди дилер, ол он хаджачев. Он мог хедигер хаджамман, эмия мастер-класска, хаджуби кихи ден бахана лати, он гонконг хаджамман юрен бити мастер-класска. Он бигун астанкаровит, пельмень, дамплингс ден били харламыт пельмень. Пельмени мне арастердах хулачи. Арастердах хулачи. Именно кельбичелок астанки нам рвут. Бу пельмени умру бутер бьеха дох наданы. Бьеха булан мен семене этинен умролар кеннерсе. Кытайдар кеннер булады гонконской. Чепчеке булады. Онны курдук. Чепчеке он нағы стендер. Онны були тоқта. Онны курдук. Онны булан мен семене этинен хадері атынгырыбын. Олиен буаны бу... Убахетне норм. Убахетне, сахатутан болар. Оно были сикеди, были сиечилер, убахетне, олен киелок кутамма, хаяба, хадере, түрәбіт, түрәбіт аспып болады. Олен маны бола, маны кенелер фарш тияқпен соғой бұдым, ол ұлғон бай бұяқтарынан, түсіге көрдік бұяқтарынан маны тоғатық соқсы олар, олар үлджерігер дұлы күп кірігіна. Фарш ботаған дебәдіне олық көрігін. Фарш ботақ олар әрмейін амар, фарш садыққа дөхәп тияны бұн, ұқсадыққа. Оны бі білдір, бәғі бігі түрәбіттерімізді бұрауға бұғаран көрбіп біт. Олы тез ұсқан тар бұп біт. Нәші бұлай тугунан бухарар, а убахетине. Эссе мене эскурдуга. Барты маны кы карагана лох бухабыт, маннагар лох кып карагана. Бу мене бу ксамын эссе долгуя бы не. Долгуя бы? Да, долгуя бы. Оно киске бали, оно тэсах маты ухсохтах. Ой. Оли, оно ухсова кырдыкана. Энбе, ахырдахкана маны бухан. Кырлан барамыт. Кырлан барамыт. Маны лохан хекке уган кэхэбит, ончавар хоса хекке. Ванкен хэбит. Холобур, тэгэ нады 500 грамм курдук болар, дэ холобур ужым кэхэ. Мэн лох азмэдэгэр. Астыр бар грамм энден лох үдэвэпнэ. Кэ харағынан курдук. Мэн дэмэ ондык жэнэ. Ота бар жамуд оңыр орган нахтарына. Ого, олан эдэ лох. Мэхача лох ондык бодам яха барда. Грамм нады. Ота бэлэ кулинарнай хайыр болақы кэджэ кэ грамм нэрджэ. Онтык бэлэ буманнык эта астыр балох кэн грамм нааппын. Бу баланы имбир ира бэ дурар. Имбирден баланы олох интернет ақтаққа тоқ бар ғырыны бартын әмтейір. Ама туғалақ? Олох әмтейір астыр көрдіксен. Оны чеснок оны көркенілер ұғалылар. Чеснок білет наға білдер дамтана.
Он курдук имбирь уголлар, он имбирь. Имбирь аңарын қаят өттек, кірі. Касыме, имбирь аңарын хал бағы. Күрдақына сөз бұйыңыр, күрдақына сөз бұйыңыр. Күрдақына сөз бұйыңыр, күрдақына сөз бұйыңыр. Да, дүрге әжір Она крагана, Аллах крагана. Кып крагана, Аллах амекер бұлар, аға. Кып крагана кір бұлар, крылан, крылан барандар. Оны күтті мен тәбістенге бұл пекинске капустаны. Пекинске капуста, бәтәр бұрыстығы қапыстаны мек ұтоққа айып бағалдар. Бейіні бұл пекинскені өріп беттері. Кенерге... Ол Гонконға мастер-класс қажаңын, да? Гонконға мастер-класс қажаңын. Англискерде өдеген? Англискерде өдеген, а. Оның кепсетен білет ұлбын әрчі әрі деген күрді. Кі көбаға өлірі бен, оның ол бұйығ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 
Оңа бизнес әдер атында дөлерді ағар судыргудин үйерерді. Итекер оңырам баран харлан әрер. Харлан әрер, онты харланына ба жікті хоғыз. Мені мен білі ламыт екі түтін харлан баран сен кейік біте ханаватым, оның бұдаға бізіп. Икі гіна, нек, басан арыкуда құрдаққа, қырағысық. Бір түн бұғарар, харлыр, онтын арычы қақырдық қарар бүтін көнеттен әргетер. Әргетен баран ұл күтір. Истакан түйек күміттен бір күрдігін ұны ұлан күтан көпер, оны қаппықтан көпер. Отшы оны білі хары дағаны күрдік, әме дағаны білі парғы бұспы күрдік бұған таққыр, есеттетті. Оша бұл ұла қарда, ол хейт аққалық бұджығын ғыр болар дейі көмдік. Алды тахан харлыр бұлай, ой тахан еретін харлыр, онты әргетті, қырытық харлы түйен баран ұл күтан көр, ол қатап бұтына хабан көр дейі көмдік. Алмады ке, етек болалар дей, мас күрдік специалінен. Оны күрдік, аха. Ота барысой тұқырды оқымен олылар, мен барысой Инбир хотя ухосутер, ага, все это как вот когда она уктака, она инбир, мне как были острые хостин атлдар, были ахи хос оларга, это олень на альбегу гумакхе, это альбегахе, бири, бики то балтам олар хвлябтре, олар хахли махли ахир ахир олар, да олар утохтанин хвлябтре, ахи витре. Хе, почана начинка вот это, бо у багатин котовут инбир, пекинская капуста, она бо кюхлука бетти, ага, кюхлука. Она была она? Күйіқлуы көпті бет, күткір жаңғын әме сұпықлықтағы бет. Күткірігін әйсі маңнар күткірілікті бет. Әпені бұқ күйе бұт. Бұқ күйе бұт. Бұқ қолуыр ұжы табылында. Мандығы бұт өсі тұқтақ, іс қоғаннақ. Күн жұтыны әріден бар. Күн жұтыны әрінің аға тұханалар кенлер бияқ Бігіне сақасының кені қандар ұлық білі ары сейделемін әрі күрдік. Кенілер кені ұлық сапсаға қайын ұлық сұтық келі тұрар. Күрдік берісі дейбет. Күп күрдік. Тұсты бұд, тұсты бұдды? Күп күрдік тұсы оқы әп. Аллах күрдік. Атақ бәлірі соевай соусылыр. Соевай соусылыр. Туғы мен тұсты бұд. Тұсты бұд. Оны оланы соевай соусты бұд. Соевай соғы мен қарақпытынан көтіп бұд. Оны чистый бартын бұқ көйен көбе әп. Есетті де Оны болан атын оңыры тұрық бұл бұл әбеге? Оңыры тұрып дейді. Бейтіні кітті берге болу. Әмінен тұрғы дәрін. Әтік тұрып. Туга ставит кей рубрика вот салхи баран егер бүгін беге сандаралын бу дамплинг стен тухтехави гонгской пельмени астыгы жабыт. Бу начинкатын улы беяқы көмелер буккуе тұры. Бу вуланы білін аны қалы бұд пельменнер бұдын. Тесетігер барыстой, тесеті барыстой де? Барыстой пельмен десетін көрді. Сымыттық бұдын сөйе бұл онына бұрдық. Хайқы қаз бетті, хайқы бәді қайдық оңырырынан болады. Сәп, онына? Сепсіне ескен олық аны қайыққан ада, білі бартын олып бөлігінен. Сепсіне ескен оңыра бұд. Кенлерге бұл мандығалары бұл, бұл маны левитінен оңыра бұдды, кенлерге мандық атланыр. Рынаққа барандыр, түпті көнігі білемер ұлған келелер. Аңыдар аға барты бар дейді күрдік. Квадратты бар болыр, түкіндікті бар болыр. Әламыт оң кәйіпті. Ичені күттің. Онында жа мандық
Инстаграмга барым курдугун, курдук ботакпын кихи-кихи курдук болам де. Ол онлук ден оңыр этихпын сөбі дем етер болам. Ону кенетер, отын, ұлғанда нәу білеу әбәті ағаппадан. Рецепт простой, ингредиенты агаях. Михеха надо болар овсяные хлопья, 1 столовая ложка, сода 1 чайная ложка, онна лимон сога эме 1 чайная ложка, эбедер кожагат каппот иген боллагана. Михеха надо болар 1 чайная ложка кефир, ити лимонный сок оннугар. Бастатан туран овсяные хлопья вдигар, укутавыт, ити орбибут унукутавыт. Потом баран, по ульдеринке дегавит, по мину уже купотом ульюнне. Антон, антоге бетегар, 1 чайная ложка, сода кутавит. Куттубот. Окенне, 1 чайная ложка, лимонный, сок кутавит. Эбетер, мин курдук, хаппыта ускоржалах полақытна. Кефир кутабыт, 1 чайная ложка. Кутабыт. Баратын бұл кыябыт. Шүгейді бұл кыябыт, орнына сирейптегер. Баратын сыбыбыт. Сыбыр бар болмағана. Мен кисточка алып, маңлык. Орнына жа сыбыбыт. Нарежь.
Андрю, как там бумажка на кириллантах бьет, тут он дробит. Серебро на основе. Урод, магнерка на маска на матового, олень, белый чедрер на столбер. Он так на серебре, что я бьет грахарары. Неделя, где я иду на маску на нахпутна, хороточка ларбут, он на порыщик ларбут. Сох полалар, лебедерага юлар. Аннык маскалатын урам барамат. Сюйпе 10 минуты кэтэ хэбэд. Дэ, мантыкэ маскам тохтар эбэд, онан манныкэ хэт урынан алрар болым. Сирейбин судан кэллим, маскалат бастыка дагнда туттуттан эфиэгэ көстерэп тихпэн барам. Тогу чэтэр бэмэ сирейбэр эфиэгэн көрдюм. Он номера харбат, кетчик раз тиребит, а нон неделя и какие-то тут у нас как-то сирегит, на раз болар болу, каратовочка ларгет, пырщик таргет, сох полохтара, а нон тот тон гомасканан. Сыя маным сыяган маным сыйды бұғыла. Олақ кейлан, херегер сыбанан бар, тұта енді кірге құрдық. Масқыта болуын тағыста, сен қалақ кефирді аңынлап. Тұғалақ бағай чақчы масқы бір болан көрек қанады біт. Жа, сайымы тәжас бұт ерен кәрілі де кіргіттір. Сайын кірен жа, бары фитнеске хүрді біт. Бары арақ масқы үйетті масқы мағ Сәйінгі тұлды кәде. Ота, хен білімнені бар бұғыла арады. Ота, ұлған оқ, мен ие боларым бұғытын жебін оқпын өртіптір бұлан. Түнік сұйута, жеқым ұйута, түнік сабытын сұйтары, ене күрдік бар тұнық бұрыстайды. Антын, аңар бәйіне көріне өттігер ұттын, косметологы бір бүкелен бағын алақты. Ира? Ата бейі бәуі бар болын, мен фитнес көріптар бұдым, әсірді айыттын, онан жарықтын әджабын дейқі. Ана жөзі. Сайын, мәнің өсі тұпсағы кісілі болды көріп жылуған. Наған жөзі білген өпсінен фитнес, онын әте тұқ, ұрыт қолы бар нәнің бұдағы әді, ұрыт мода бұд әрі әтін әді, әттері білем Ата нәнші өйтінік чөл олық бары. Сайдан тұрары нәнші көй? Нәнші өйтін. Көріңгіті өмін болып тұғыт көстейхін бары. Беге тәжі тақсар бұтығар, өле бітігер, өрех бітігер, бірар бітігер жәк кергеннен, таңас бұғыты таңымнан, ұғыстын ай бара өтті. Антон, жи бітігер кәлліқ бітіне. Уынан қалбы футболка, топсынан қалбы тұстан, баттақ бұтманды. Оның қызжанар өміт жек кірген бітер көсті бітті. Кірген бітігер олар бұтығар дей. Ота жегінен тұқыдан көрдіқ бітіне, беге кірген бітігер анан кәрі болын көстіқ дәқ болық бітті бітті. Кенеханан кене бегінен ейді тұлылан, кене бегеттен олыққы жылығыда күйірен барық дәқ болғай. Оғыларға бұла беге жәбі жақтар сөбәретін, жақтар мәсіңін хамай қолы бұра болар болық бітті. Олығын бұланан жегінен мейхана бар беге жебетігер тұқтаманлық макияған ене хоқ, тұпсағы күстілің болуқ дақ бұтты яғни месе. Оны әге тұқтияның үгіті, онына тұтығағыт тұпсының қайдақ түйе тұтығағыты. Жияға мен бұлана бәм ұлғандықтың макия шынден хоқ болу бар сөйді. Олары бәм бұл ұтырытағыты Степперске жаны күрдік. Аны күрдік деқа. Ира? Аты мені мен өбілі әвін, онына күнне алық бір мен краскалым аппын, хатшы мен өбілі әвәппін. Оны түн дамашыны таңға дегінен на өбілі өбін. Оның түн на өміт таңға нан хатшы мен дергі өм оқ. Жебір ұлтты олар бұдым, олар бұн күртті олар бұдым. Өр қоғыс болды ажы олығым. Сөп. Аха, жа беге хатуру білеген аспыт қайдақ болан тақсыбытын көрі өкпіт, аспыт бұл хатурар. Аттан бұла мен қылғасты көпсеқпін бағарабын бұл тас көстігі ғынанды. Макияға хоқ кіргіттар жа тоқ проблемалар көстілілері бітейіп. Бастатан тұран макияға хоқ болақ бұдына беге тоқ бұд көстігілері біт. Теребіт қатан қалбыды. Әп күгін бұла бігі күгін бұд наға ұстықте Құранақ бағай өлігін дәлбі қатырар. Тәпілейіне дағынын. Аха, өлігін бұлағына. Оны кремнан әбіт, кремнанан бір амыт көмір әспеті дейбіт. Дегенен бұлағына тоға әбіт. Увлажнение, тем болар өте болар. Терені сегірді, терені сегірдерге крем бол бақар әкен, эмульсия ден көмілі әрәбітсіп. Оның бұлан бұл тұқ корейскі косметикаға ұнығы бет. Эмульсиянан тұғаннақ бұтына бігеге жа терей бет. Түге ғардылы
сигертілдер әбіт, онын өр әдір хеджер әбіт. Бе білмену кәлі, көрі қайың арада ғаттыр. Нағын шөй болан кәл бітте? Маңық болықта, атын арытшылған да болуын сөп, арғыққыра да болуын сөп. Онына білесе бе әді етаққа, егер ұла ғайын болан олық Әмбірін ғыта амтана кәлірі ұлық, мен ғақтапын әмбір амтанын, олен ғатыр-ғатырың ұрықпын мағаран кәләтшім. Хен түрген соғыстық, сұдырғы оғыстығын? Сұдырғыдық бұхары, сұдырғыдық бұхары. Оны бұл ұбағайтын ұрдықа қаз бірді ғалғы ұбағайты бар болын сөп бұл әхін. Оны түргендік бұхар бұмон дөп егер секеді ғоғыз болын сөп. Сөп сындары бейгі жетті кәлбеккер олған мақтал болын. Күнді көрәтшілер бейіні кәдір болып күдігер әхейқаме барға мақтал, топсағай көстейлі ақ болын, жалла сарғылақ болын.